Si supieras que en mi alcoba me parece oír tu voz. Ahora quizá el caballo se me hizo a dormir ya porque estos días no he dormido, pero nada muchachos, ahí se ve. Que fuera el único. ¡Ja! ¡Qué pereza, mango! Otra noche más, con mi toalla que ronca más que una peorra. ¡Ja! ¡Ay, Lulito! Y es que eso no es lo malo. Ese se levanta todo conchudo, todo rozagante, todo bonito y uno así todo trasnochado. No, es que así no es. ¡Ja! Y otra cosa, mango, ese ronquido de Nito es malicioso. Atisbémoslo por la noche, ¿verdad, papá? ¿Y por qué dice eso, Lulito? ¿Cómo que malicioso? Ya no me la sabía. ¿Cómo que no, mango? Porque el hombre cuando está roncando, uno medio se mueve y él es como recaca calladito. Es que ¿sabe qué, Lulito? Yo soy muy inteligente, le tengo una buena idea. ¿Sabe qué hacemos? Cada que ronque, ¿lo movemos o nos movemos? ¿Usted qué dice? Ah, listo, pues, mango, vámonos, pues. Vamos a ver cómo es que trova. ¿Qué es el trovador? ¡Ay, Lulo! Pero por punta y punta, ven. Lo mandó combinado, de ahogo y de motor. Vamos a ver cómo es que trova. ¿Qué es el trovador malicioso? Eso sí. Trova bueno, lo mandamos llamar el año. Voy a decirle. ¡Qué día tan hermoso! ¡Ya amaneció! Y no sirvió nada la trasnochada. ¡Chocolatico! Vamos a ver Este pate con el cacao, ¿qué es lo que les pasa? A todos les parece en el mes, me parece que estuviera como piojo. ¡Ay, mamá! ¿Y qué piojo va a tener Lulo si el pelo tiene, mamá? ¿Y ustedes ya se bañaron o no? María me bañé en tierra. Ah, no, pues qué belleza, gas. ¿Sabes qué, mijita? Es la verdad, más. Yo no sé qué la pasan de par de culicagados toda la noche. Ya que entre los mías se la pasan moviendo en la cama toda la santa noche. Yo no sé, allá usted. Con razón este con el cacao me engorda. Vamos a ver cómo. ¡Ja! Mamá, ese Nito no deja dormir. Eso parece una mula bajando a minas. ¿Cómo así, mítico? No, papá, ¿sabe qué? Es que yo cuando le he dicho a usted que no duerma mío, o cuando me ha visto sacando la cama de la pieza, a mí no, papito, a mí no. Gana este. ¡Ja, Lulo! Y con esa forma de ronca perdeste, ¿cierto? Eso amanecemos más trasnochados que caballo músico. Oigan, ¿y es que te roncas? Esa culicagada es muy malo, miren, es que yo le he dicho a ustedes que me pongan cuidado cuando ronco lo mío. Es que yo me he puesto a mirar y yo no me he escuchado roncar. ¡Ja! Oiga, María, par de culicagados. Para la información de ustedes, dos míticos, ¿sabe qué? Yo muchas veces, óigase bien, muchas veces, me he hecho el dormido. Yo no me he escuchado roncar. Ave Marianito, ¿cómo que no? Usted ronca por punta y cuando menos piensa, vea, lo trona, mijo. ¡Ja! Ave María, mijitico, ¿ah? ¿Cuál oficio, par de culicagados mío? ¿Ese quién le ha dicho a ustedes que me pongan cuidado cuando estoy durmiendo, ah? Desocupados. Ave Marianito, usted sabe que no gana de empata, amigo. Y este par de hombrecientos que se ponen a pararle bolas a todo lo que hace este otro lagañoso. Lagañoso. Pero ni lagañas tengo. Trova bueno, lo mandamos llamar el año. Voy a decirle, señores, unas trovitas picantes. Y si les queda gustando, ¿Y por qué dice eso, Lulito? Espere. Ahí mismo, digo. Acción. ¿Y por qué le dice? Pero por punta y punta, Lulo. Acción. ¡Ja, Marianito! Usted ronca por punta, ronca por la boca y pee por el...